Oke, selamat malam. Kami mewakili dari Permata, terkhusus buat teman-teman kami, Egi, Mas Tanta, Bibi ras keluarga, mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas kembalinya Bapak di tengah-tengah keluarga, kembali ke bersama dengan Tuhan kita. Jadi, dari kami mengucapkan turut berduka cita dan juga semoga Tuhan memberikan penghiburan kepada Bibi, kepada Egi, kepada Bas Tanta, beserta keluarga semua, diberikan penguatan, Bi, ini yang terbaik, Bi, buat Egi dan buat Bas Tanta juga, karena Bapak di tengah-tengah keluarga sudah kembali bersama dengan Tuhan di surga. Jadi, mungkin itu aja, kami mewakili semua dari Permata mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya buat keluarga, Bibi, Bas Tanta, dan Egi semuanya. Bujur. Ya, pertama-tama, kami dari Kategorial Mamre turut berduka cita atas kepergian Abang Pertua Emeritus, Abang Bas Tanta. Di dalam kepergian Abang, ya, kita memang sangat berduka, ya, tapi itu kita harus relakan, ikhlaskan. Ya, kita tahu bahwa di dalam perjalanan selama ini Abang di dalam pelayanannya, ya, kita tahu bahwa Abang ini akan lurus ditempatkan di kerajaan sorga. Jadi kita harus aminkan bahwa dia udah tenang di dalam kerajaan sorga. Jadi buat kam kakak, ya, jangan berlarut atas kesedihan yang kita terima saat ini. Begitu juga anak kami, Bas Tanta, dan anak kami, Gita. Kita relakan bapak kita, ya, anakku, ya, bahwa bapak kita udah diterima di kerajaan sorga. Ya, jadi kam pun artinya sama abangndu. Ya. Tetap, ya, tabah menghadapi situasi ini. Jadi, jangan berlarut-larut. Ya, kita harus relakan supaya jalannya lurus ke kerajaan sorga. Jadi, buat keluarga, kami dari Kategorial Mamre, ya, turut berempati atas kepergian Abang. Jadi kita semua berdoa agar pelaksanaan untuk hari ini dan besok berjalan dengan lancar. Jadi kita berdoa semuanya. Jadi, ya, kita memaklumi, artinya di dalam selama ini, ya, kami tahu bahwa, ya, kakak dan anak-anak kami, ya, udah atas Abang menjalani penyakitnya udah, ya, udah puas lah gitu, cukup. Jadi Tuhan itu memberikan kepada kita bahwa kembali Abang ke pemiliknya. Jadi kita, ya, merelakannya. Jadi mungkin, ya, semuanya buat kita, kita, ya, cukup mendoakan supaya semua berjalan dengan lancar. Ya, terima kasih dari kami. Ya, mungkin ada Mamre lagi yang nambahkan. Kami dari Moria mengatakan ikut erceda ate i bas kelawesen Abang ku Tuhan buat kakak dan anak-anak permen kami kerina. Tuhu sengget nge kita begisa, Kak, eda. Karena setiap kali jumpa sama abang di gereja, kelihatan dia segar, walaupun tahu kita sudah ada penyakit yang dibawanya. Jadi, ternyata perjuangan abang sudah selesai, kata Tuhan, di dunia ini. Kita percaya, kita imani, abang sekarang sudah bersama Tuhan di surga. Dia melihat kita. Dan harapan kami, kakak jangan larut dalam duka. Begitu juga buat anak-anak permen kami semua. Bersatulah, saling menguatkan. Lihat sosok bapak kita, meskipun dia tidak ada lagi di rumah. Ingat bagaimana bapak tegarnya, walaupun membawa-bawa penyakitnya, dia tidak pernah kelihatan mengeluh, dia tidak pernah kelihatan lemah. Itu mestinya juga jadi motivasi buat kita semua, bahwa dalam pergumulan seperti apapun, dia kuat. Karena kita percaya dia berpengharapan sama Tuhan. Jadi walaupun gak di rumah lagi bapak kita, tapi Tuhan terus menemani kam semua di rumah ini. Menemani mama, anak-anak juga semua. Kita percaya saat ini mungkin apapun yang disampaikan mungkin belum teraloken, belum bisa diterima. Tapi percayalah, Tuhan itu memberikan setiap kejadian itu berikut dengan solusinya. Dia nggak akan biarkan kita tidak punya pegangan, asal kita mendekat sama Tuhan. Itulah yang mungkin bisa, termasuk juga buat kakak, diaken berdua. Kam ka nge si neman-nemani edante, Kak, permente. Mungkin butuh juga perhatian lebih dari kam, gelah ia pe ula kehilangen kel. Tuhan tetap menjaga keluarga ini, kami percaya. Seperti disebutkan dalam Mazmur 68 ayat 6, bahwa Bapa bagi anak yatim dan pelindung bagi para janda, itulah Allah di kediaman-Nya yang kudus. Kita percaya kam nggak akan ditinggalkan. Kami Bastanta dan Egia. Kami pun akan seperti itu. Dalam kelemahan tubuh apapun, jangan jadi alasan untuk tidak melayani. Tetaplah melayani karena sudah ada contoh dan terus sampai akhir. Kita lihat dari cerita Diaken Nande Beatrice pun, sampai akhir dia sebenarnya tetap ceria, tetap semangat. Itulah yang kita pegang, kita lihat, dan hidupkanlah itu di dalam diri kalian. Kami pun akan seperti itu. Kami, karena kakak pun secara langsung merasakan bagaimana pelayanan Pertua Emeritus Bapak Bastanta di dalam PJJ kita. Dan kami juga mengucap syukur karena ada lima guru yang keluarga inti, Diaken Nande Moren, Diaken Nande Beatrice, dan Beatrice. Itu adalah, apa ya, pelayanan pasti mengikut karena ajuk-ajukan Pertua Emeritus ini juga. Jadi, dalam kelemahan jiwa kita mungkin sekarang ini kehilangan, harapan kami tetap supaya makin kuat lagi melayani. Begitu juga Aldo, kam juga sudah lihat mamandu, ikutkan juga jejaknya. Jadi, menghidupkan lagi bagaimana dia waktu hidup dulu, apa dia suka, itu kalian bikin, kalian makan, apa dia senang. Jadi, ingat dia semasa hidupnya. Tidak hilang begitu saja. Bukan berarti hari ini, mungkin besok kita kuburkan, itu udah hilang, enggak. Tapi hidupkan kembali bagaimana ketika dia hidup, sehingga kita nggak ngerasa kehilangan sekali. Itu dari kami, sama-sama kita kuat, kita mohon supaya Roh Kudus yang menghibur kita. Mungkin nanti atau esok-esok sudah mulai sepi, tapi ingat, kita pun guru sekolah minggu ingat, Roh Kudus memberikan penghiburan buat kita. Itu dari kami. Mungkin ada tambahan? Mejuah-juah man banta kerina, kami bas sektor Villa Nusa Indah nari ngataken ikut morah ate kerna kelawesen bapa i rumah enda. Situhuna mungkin ya kita tahu selama ini adi begi ndai arah anak kami Bastanta bahwa bapak terakhir karena posisi cuci darah katanya kan. Jadi, adi ningen, sudah senang ningen, enggo udah senang bapak di sana ningen. Labo bias kuakap bas kita bage. Sabna, oke. Oh, sabna bagi kata tandai, kata puas itu tidak ada. Dibaci ketisik nari lagi ateta. Tapi sebagai kalak Kristen, kita percaya dia sudah sangat bahagia di sana, sudah sembuh, tidak ada masalah lagi. Dan yang perlu sekarang adalah megegeh kam si itadingken bapa i rumah enda. Adi ndube mungkin usur si begi, ula min teridah la lit bapa bas i rumah enda bage. Bage me kuakap bas kami nari, megegeh kam kerina si tadingken bapa i rumah enda, bage pe ras kerina keluarga i rumah enda. Bujur. Ya, perpulungen si erceda ate, perlebe, aku mewakili PJJ PMK nari, kami kerina ngatakenca turut erceda ate i bas kelawesen abang, Pertua Emeritus Bapa Bastanta Bangun. Jenda aku ngerana sitik ka man bandu, man Bastanta, man Egi, bage pe man keluarga. Adi situhuna, adi aku, agia adi aku ka pengurus, kupala-palai kal ngerana ateku. Lang aku pe situhuna iluh i bas mata denga nge. Jadi, ateku ngatakenca enda man bandu, i bas kelawesen abang, adi secara manusia, i bas situasi abang, enggo me cukup ibanndu ngarak-ngaraksa. Lanai bo lit bandu si kurang. Tapi si perlu tehndu, adi kerna umur, e Dibata ngetehsa. Engkai maka bage ningku ka? Adi gelgel, selama aku pengurus PJJ, bagenda me aku rusur ngerana. Adi kerna umur Dibata ngetehsa ningku. Bage me ningku rusur ngerana. Erkiteken langa pernah kualami. Tapi bas wari si sendah ateku ngatakenca man bandu, i bas kelawesen anak kami bulan 7, la teh kai penakitna, tiba-tiba lit tumor i bas takalna, arem dalanna ia lawes. 3 bulan ka, lawes ka bapa. Enca, la ka ndekahsa, lawes ka mama agingku i Sardolok. Piga bulan ka lawes ka silihna. E makana i bas bulan si nderbih, lawes ka turang nande Sindi si nguda, em si Apul si selama enda ersatur-satur ia gelgel rusur bas GBKP enda. Enca, Bulan si nderbih, piga-piga minggu si lewat, lawes ka bengkila turangku kal i Tanjung Priuk. Piga kak ndu si lawes, mulai bulan 7 nari seh bulan enda. Adi iukuri, Kak, adi kuukuri, mungkin enda banci kari jadi pergegeh man bandu, sebab e si kualami. Memang adi mereken kata pergegeh enda, adi langa pernah sialami, ngerana kita, kami enda kari kerina enda ndu, enca kami kari lawes e, lanai bo inget kami. Kam, uga nge ndia, kenapa mesti begini? Kenapa mesti begitu nindu? Si e lanai man ukuren. Si perlu kuakap siukuri, si kuban bas diringku, kita enda punana Tuhan. Jadi ndigan pe atena kita dilona, enggo Ia ngaturkenca. Jadi adi ningku i bas kegeluhen enda, dalanna nge kerina penakit e kita lawes. Lit deba dehndu guling ia kamar mandi, auta ku rumah sakit ningken enggo ka ia lawes. Lit deba enggo ka pe 10 tahun man arak-araken, la ka lawes-lawes. Jadi ateku ngatakenca man bandu, Egi, Bastanta ras keluarga, kam ngenca banci ngapuli bandu. Payo banci ibereken kami kata pergegeh kerina kami kari merekenca. Tapi kam ngenca, uga carana? I bas akapndu latih e, pindondu gegeh man Tuhan. Aku maun-maun sisada aku la tertunduhken aku, ertoto aku, bereken gegeh man bangku Tuhan, gelah banci aku istirahat ningku, e maka banci aku tunduh. Beluh aku ngatakenca gundari man bandu, erkiteken enggo seh bas aku. Nah, jadi kam pun, Kak, di dalam pikiran kam, abang udah senang bersama Tuhan. Sekarang bagaimana kam sama anak-anak supaya sehat? Bagaimana caranya? Tentu harus kita minta gegeh bas Tuhan nari. Nah, begitu juga Egi, Bastanta, apalagi Bastanta selama ini, kamu udah di dalam pelayanan, tentunya kam sudah bisa ngambil titiknya bahwa Bapak udah senang. Karena kita semua manusia akan ke sana, tapi kita tidak tahu kapan rencana Tuhan datang kepada kita. Nah, jadi kepada kakak Egi, Bastanta, relakanlah bapakndu pergi. Dan bagaimana kam sama mamakndu supaya dia tetap sehat? Nah, itulah yang perlu kam pikirkan. Bagaimana supaya mamakndu tetap sehat? Nah, bagaimana menghibur dia? Nah, dan kepada kakak, seperti yang saya bilang tadi, ini sudah jalan Tuhan, Kak. Jadi kakak harus, bagaimana kakak supaya sehat, itu kakak yang tahu. Kami ini nanti semua ini, kalau sudah pergi dari sini, sudah banyak kesibukan kami. Tinggal kam nanti di rumah ini. Nah, kalau kam selalu berpikir, "Kenapa begini, kenapa harus begini?" Sakit kam, apalagi situasi sekarang. Nah, kalau kesehatan kita kurang, di mana-mana penyakit. Nah, tentu harus kam berpikir bagaimana supaya kam sehat. Nah, sementara selama ini kita semua tahu bagaimana kam merawat abang. Nah, jadi Tuhan bilang sudah cukup. Nah, jadi endam sitik ateku ngatakenca man bandu, beluh aku ngerana erkiteken enggo seh bas aku. Lang selama enda dehndu aku rusur ngerana, enggo piga tahun aku pengurus PJJ. Labo kal lit bas ukurku ah. Maun-maun bage kari ningku ngerana ateku. Enca dung e lanai bo kuinget kai pe. Ya, tapi ateku ngatakenca man bandu, kueteh uga kesusahenndu lawes abang e. Anakku e langa kai erjabu, bage ka, bage ka atendu. Kerina si e enggo iatur Tuhan. Adi ngasup nge akap Tuhan maka bage berekenna man banta nina bas Alkitab ah, e tuhu kal ka. Itu benar. Adi la akapna kita ngasup, labo berekenna banta. Cuman uga kita, uga kam, bas wari-warindu kari. Tentu harus kam berpedoman man Dibata. Adi baca Alkitab nina, bas Alkitab ah kerina enggo lit i je si ugapana pe, adi sibaca arah ukurta. E maka ertoto kita, e ngenca. E ngenca gegeh, adi ngarapkenndu kari man kakak Nande Beatrice, man Nande Moren ras si debanna, ia kari enggo kali dahinna si deban. Ai kata tuhu e, la kata tengteng. Nah, e maka harus kam, uga kam menghibur dirindu, terutama man Egi, man bastanta, kami yang paling dekat sama mama, bagaimana supaya mama senang, dia sehat, begitulah kalian buat. Nah, dan selama ini, apa kam lihat yang terbaik dari Bapak, itulah teruskan. Semua orang ada kelebihan, ada kekurangan. Kalau kulihat bapakndu, aku senang sama dia, karena aku pun seperti dia. Kalau udah benar, berantem pun kadang-kadang mau aku. Padahal itu nggak cocok kalau di gereja. Nah, memang udah benar yang kita bilang, tapi orang lain belum tentu benar dia lihat, kan? Nah, jadi kam lihatlah mana sisi positifnya dibuat bapakndu. Bapakndu sudah lama kita bersama di sini sampai dia emeritus, nggak gampang itu. Nggak gampang jadi emeritus itu. Aku udah 15 tahun aku jadi pengurus PJJ, sampai hari ini aku nggak berani dipilih jadi pertua. Seandainya pun aku dipilih. Seandainya. Nah, bapakndu udah jadi emeritus. Nah, kan sudah jelas sekali, kan? Nah, jadi itulah Bapak. Ambillah yang terbaik. Pasti ada kata-kata Bapak yang terbaik. Itulah teruskan. Dan sekali lagi, jaga mama kita. Bagaimana supaya dia senang. Kalau umur, Tuhan yang tahu. Kenapa aku bilang begitu? Adekndu tidak pernah sakit. Begitu dia mengalami sakit, dengan proses yang begitu cepat, di situ dia pergi. Kalau aku selalu berpikir, "Kenapa, kenapa, kenapa sakit aku?" Siapa yang susah? Keluarga, kan? Nah, jadi itulah yang bisa kusampaikan dari hatiku, karena itu sudah pernah kurasakan. Jadi begitu, Kak, ya. Jadi kakak harus semangat. Serahkan sama Tuhan, abang sudah selesai tugasnya di dunia. Dan bagaimana kam sama anak-anak, sama keluarga. Jadi em sitik bas aku nari, banci si kuturiken kerna si enda, kami bas PJJ PMK turut erceda ate kami bas kelawesen abang enda. Bagenda me sitik, bujur. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, perpulungen si erceda ate. Situasi si bagenda me si paling tidak mengenakkan. Itu udah pasti. Siapapun ditanya, situasi seperti ini yang paling tidak mengenakkan. Karena kita sudah semua mengalami seperti itu. Tapi ini harus datang ke kita. Karena kematian sudah ditentukan oleh Tuhan. Baru hari Jumat ndai, Dek, kita ngobrol sama Egi tentang kemajuan kesehatan pertua emeritusta. Kuidah kam sangat bersemangat cerita tentang keadaan pertua enda bahwa sudah banyak sekali perubahan yang terjadi. Oksigen juga sudah dilepas, makanya kam pe banci kam ikut ku pesta Awal ras Beti. Kami pe mendengarnya sangat senang sekali dengan perubahan itu. Sebab jujur kami sangat rindu sekali untuk mendatangi, tapi reh nindu, apa namanya, kesehatannya tidak mendukung, doakan saja, Kak. Tidak apa-apa, kami selalu berdoa buat pertua ini. Tetapi kejadian kemarin membuat kita semuanya terkejut karena terbayang cerita yang kam ceritakan buat kami bahwa beberapa bulan ke depan mungkin udah bisa lagi ikut PJJ melalui Zoom seperti itu. Tapi ternyata enda me si reh man banta. Makana man bandu, agi kami nande tanta, yang kuat kam, Dek. Seperti kam bilang, topang terus dalam doa, nggak kam bilang pun kami selalu topang kam dalam doa, Dek. Jadi serahkan semua pada Tuhan, karena hanya Dialah tempat penghiburan kita, nggak ada yang lain. Kami turut mendukung kam dalam doa, supaya kam tetap tegar, sebagaimana pertua ini selalu tegar dalam keadaan sakit, dalam keadaan apapun, dia selalu pingin ikut semua pelayanan. Itu yang perlu kita contoh. Dan di keluarga ini sudah terlihat, bas tanta, Egi juga melayani di KKR. Enda kerina emkap buah kai si tanamken pertua emeritusta. Jadi inilah suatu kegembiraan buat kita semua. Jadi hal-hal yang sudah ditanamkan oleh pertua emeritus kekelengenta enda, e kam me si ikutken ku pudi wari enda. Lang da kam adena pikirken secara manusia, Tadi sore kami pamit, ingin istirahat ning kami ras bapakndu i rumah, labo kepe banci. Masih terbayang terus. Rasanya pingin nangis terus. Itu yang kami rasakan, apalagi kam. Pasti berlipat-lipat ganda kesedihenndu, anak kami Egi, anak kami Bastanta. Tapi kita punya Tuhan, nakku. Kita punya Tuhan. Seperti kam bilang tadi, "Kok gini, Bi?" Ya itu kata Tuhan, nakku. Kalau kata Tuhan seperti itu, turut saja. Dia pasti tolong kam. Turut saja, Dia pasti bantu kam. Dan kelengi mamakndu, hibur selalu mamakndu. Mamakndu ini selama ini seperti Bibi bilang selalu, dia udah lebih dari dokter, bagaimana merawat bapak. Terus kam bilang, "Suster yang paling istimewa," kam bilang. Ya itulah mamak. Jadi udah puas dia merawat bapak, nakku. Jadi tetap kuat dalam iman. Man bandu pe agi kami, Nande Beatrice, bage pe Nande Moren, juga Bapak Endro ya, ada di sini. Teh kami gua perasaanndu, Dek. Uga nda penurikenndu ciger wari menjelang sore tadi. Lanai kami ngasup setuhuna megikenca. Tapi itulah yang harus kita hadapi. Yang kuat kam, juga Beatrice, yang kuat, Aldo, Endro, juga Bapak Moren yang jauh-jauh datang dari Papua. Ini karena apa? Karena begitu sayangnya terhadap pertua ini, sehingga walaupun baru berangkat, reh ka ia ngulihi. Jadi endam situnjukken uga penghormatan kita terakhir buat pertua kita ini. Gelah ia endam kari menjadi peringet-ingetenta. Seperti Aldo, dia selalu merasa mama tuanya yang paling the best. Juga Mauren, dia selalu mengatakan bahwa mama tua paling the best. Jadi endam sada kata man bandu kerina sada keluarga. Kuat kam, ras pe Tuhan si masu-masu kam kerina, di sada ayat ibereken kami jenda. Filipi 4 ayat 6, "Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apa pun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur." Jadi uga pe siakap sedihna paksa enda, Dek, agi kami nande tanta, bage pe kerina anak-anak, ras pe nande Beatrice, nande Moren, ras kerinana. Serahken kerina man Dibata, sebab Ia ngenca ngasup mereken penghiburan si tuhu-tuhu man bandu sada keluarga. Bujur, Tuhan si masu-masu kita. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, adi natap kami, kam kerina keluarga, asa gegeh ras ukur lit enggo me itungkaskenndu guna pekena-kena pertua emeritus. Jadi lanai bo lit penyesalen. Jadi si terkenang ngenca lit, adi ningen kehilangen, tentu saja khususna kami Mamre, sektor Pasar Rebo, labo tanggung-tanggung merasa kehilangen. Tempa-tempa la tempa idahndu uga getemna pusuh kami, sebabna lit selalu nilai plus si idatken kami arah pertua emeritusta. Sada ketegasen si lalap kuinget, adi enggo tugasken, dalanken. La, tidak banyak bicara. Makana sibuatlah hikmahna, indah semua pada waktunya. Adi nina kin istilah, harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading. Makana sibuatlah nilai-nilai positif i bas pertua emeritusta. Adi i jenda kami Mamre, mewakili Mamre sektor Pasar Rebo, tentu la idahndu itatapndu kami sada persada, tapi lanai terturiken kami uga getemna bas pusuh kami. Enda irasaken kami uga i bas tengah-tengah keluarga kerina, tapi ernalemlah kita man Dibata, lit Ia tetap si ngarak-ngaraksa kita kerina. Jadi kami pe bas mewakili Mamre turut erceda ate i bas kelawesen Pertua Emeritusta i bas wari enda. Jadi enda sitik bas kami nari mewakili Mamre, keluarga kerina, mbera-mbera lampas kam terapul, Dibata si masu-masu. I bas kesempatan enda, idahndu, ya, bahwa kerina kita si teduk sektor enda ermorah ate i bas kelawesen pertua enda. Ndai ngerana kami darat reh ninda pandita, ih, terem kal kap kena jende, tah enggo banci jadi sada dunggun nina. Jadi kami hanya beberapa yang berdiri di sini, tanta di luar penuh tiga sektor ini. Jadi itulah istimewanya Bapak kita ini, bagaimana dia bisa menjadi pemersatu. Ya, beberapa yang sudah berbicara tadi, dia bisa jadi pemersatu di tengah-tengah keluarga, bagaimana dia bisa menjadi teladan di tengah-tengah keluarga. Demikian juga dalam pelayanannya, ya, dalam pelayanan di gereja. Kebetulan kami sempat satu periode sama-sama BP Runggun di gereja kita Bekasi. Ya, yang sering saya ingat, pertua ini, dia teguh dalam pendirian, ya, teguh dalam pendirian dan konsisten, tegas. Ya, kalau seperti tadi beberapa yang sudah berbicara, ya, kalau memang sudah itu kesepakatan, dia akan berpegang teguh. Siapapun yang melanggar, dia akan tetap berani menyatakan kebenaran yang sudah disepakati dan diyakini bersama-sama. Ya, dalam kesempatan ini juga kami lihat bagaimana Tuhan kita luar biasa, ya. Tadi Nora Emeritus, turangku Nande Andika, sudah bercerita sedikit, ya. Bagaimana Tuhan, ya, dalam kesempatan terakhir, ya, dalam kesempatan terakhir sebelum memanggil Bapak kita, Dia memberikan waktu, ya, memberikan waktu buat semua keluarga bergembira, bersukacita, ya. Sudah demikian lama keluarga menopang dia, membantu dia, ya, bergumul untuk penyakitnya. Dan sebelum Tuhan memanggilnya, Tuhan memberikan kesempatan, kalian bisa jalan-jalan, makan bersama, ya. Nah, itu satu karunia yang luar biasa yang diberikan oleh Tuhan, ya, pada saat-saat terakhir pertua ini masih bersama-sama dengan kita. Dan kami juga melihat, ya, bagaimana Tuhan memberikan kesempatan kepada Bapak kita ini mempersiapkan Tanta dan Egi, ya, untuk menggantikan dia melayani di tengah-tengah gereja Tuhan. Jadi harapan kami, Tanta dan Egi, dan kami juga lihat bahwa bagaimana kalian berdua selama ini bersungguh-sungguh di dalam melayani Tuhan. Ya, apa yang sudah ditinggalkan oleh Bapak kita, apa yang sudah ditinggalkan Bapakndu duana, ya, teruskan. Ya. Dan, ya, kepergian ini memang, ya, kalau kita pikirkan dengan akal sehat kita, seperti tadi kata Bapak Sindi, ya, bahwa kenapa sekarang? Ya. Kalau secara manusia tidak ada waktu yang tepat. Tapi firman Tuhan menyatakan di dalam Jeremia 29, ya, ayat 12 dan seterusnya, Tuhan berkata bahwa, "Rancangan-Ku bukan rancanganmu. Aku tahu apa yang harus Kulakukan." Jadi apa yang dilakukan Tuhan pada semalam, ya, jam 10 kira-kira, itulah yang terbaik. Dan Tuhan juga menjanjikan, ya, Tuhan juga menjanjikan, "Datanglah kepada-Ku melalui doamu, berserulah kepada-Ku, maka Aku akan datang menolong engkau." Jadi, ya, harapan kami agar kepergian orang tua yang kita kasihi ini tidak membuat, ya, apa yang sudah dilakukan oleh Nora, Tanta, dan Egi selama ini menjadi surut, tapi tetaplah itu sebagai pendorong, penyemangat, ya, meneladani apa yang sudah ditinggalkan Bapak kita selama ini. Dan buat bebere kami, Aldo sama Beatrice, ya, kami yakin, ya, kami tahu bahwa, ya, kami nggak bisa ini, ya, bagaimana Egi dan Tanta kehilangan Bapak, kalian juga pasti mempunyai rasa kehilangan yang sama, ya. Jadi, ya, apa yang sudah ditanamkan Mama Tua selama ini, nakku, itu jadi teladan, ya, banyak contoh-contoh dalam pelayanan yang sudah dia tinggalkan. Ya, mari sama-sama kita jaga apa yang sudah ditinggalkan Mama Tuandu berdua. Ya, ke depan kami lihat Beatrice juga sudah mulai ikut melayani. Semoga melalui kalian juga Tuhan boleh dipermuliakan. Ya, man bandu turang kami, Nande Beatrice ras Nande Morin, ya, nderbih nari enggo kita melala ngerana turang. Ate erturang e labo erkeri-kerin. Tapi bagi ninta erbih enggo kita sepakat bahwa enda kerina perten Tuhan, janah man Tuhan saja ngenca kita banci ndatken gegeh. Bagi nina Bapa si ndai, kami kari mulih jenda nari, mungkin enggo ka lit hal si deban si harus iukuri kami, ya, tentuna tetaplah Tuhan. Bagi kai nina pemasmur i bas Masmur 121, "Kutatap ku deleng-deleng, i ja nari kin reh penampatku, penampatku rehna i bas Tuhan nari." Jadi, man Tuhanlah kam erpengendes, Tuhan jadi sukuten i bas kegegohen si lit, gelah alu bage kegegohen si alamindu banci nese-nese sitik bagi embun erpagi-pagi. Mungkin kami pe banci enda ngenca banci si peseh kami, ya, toto kami, tetap kam totoken kami gelah kam megegeh, janah i bas ndalani wari-wari si reh enda, Tuhan tetap si njagai dingen si nemani kam kerina. Bujur. Tambahi bage pertua ndai. Bi, rekam aku nggak bisa terlalu banyak ngomong lah. Sebab kami ras bapa enda kitik-kitik nari ras. Perjuangan yang cukup berat. Adi banci kataken, perjuangan e dengan mama Bapa Rimbun, Bapak Rizky, laki Jakup sebelah rumah, adina bongkar kerina kam terlalu banyak, nggak bisa ditulis sekian banyak, Bi. Hanya saja aku ucapkan turut berduka man bandu. Untuk Tanta sama Egi, kuat, Dek, ya. Kalau abang sama bapak ini, kalau penderitaan hidup sejak kecil itu sudah nggak ada lagi yang sakitnya lah gitu. Cuman enaknya lagi mungkin bisa kami rasakan lah. Kecuali kalau dia di bawah sakitnya udah nggak ada lagi gitu. Jadi kenangan itu adalah kenangan yang indah untuk diingat, tapi nggak mau lagi dirasakan, Gi. Jadi kurasa bapak pun kayak gitu, nggak mau dia kalian merasakan seperti yang kami rasakan. Aku juga selalu membilang gini sama Karin sama Ari, "Aku kusekolahkan kalian, tidak mau aku kalian merasakan seperti yang aku rasakan." Jadi aku yakin kam pun juga bisa mencontoh perjuangan bapak ini ke depan. Ya, Tan, ya. Kalau cerita nanti tentang kecilnya bapak ini, ayo kita ceritakan yang mana yang sekecil-kecilnya pun bisa kita ceritakan. Sampai kalau dikit gini, gara-gara kami mau ngambil pucuk pepaya Cina, kami dikejar-kejar satu kampung, Tan. Nggak tahu lagi sepeda kami pun di mana pun nggak tahu lagi. Sampai sore baru kami ambil lagi sepeda kami sama bapak ini. Kenapa? Pagar orang habis kami ambilin semua untuk makanan babi. Nah, itulah kira-kira kenang-kenangan, Tan. Oh, jadi kira-kira dah kam terlalu banyak, Tan, kalau bibi tengahndu tahulah. Jadi ya, Bi, ya. Nah, jadi sekali lagi aku secara pribadi mengucapkan turut berduka cita dalam sekali, Bi. Sampai dari tadi aku di luar dari siang, nggak berani aku masuk. Hari ini pun mungkin aku nggak berani aku ngelihat wajah bapak ini apa. Ya, apalah, nggak bisa tidur nanti aku. Ya, Bi, ya. Sekali lagi, Dibata si masu-masu kam kerina, man Pa Tengah pe, selamat reh kam ku jenda, gelah enggo idahndu Bapa Tua berkat, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Lebe harus sipuji Tuhan i bas situasi uga pana pe si aloken kita paksa enda. I bas gelar kami PJJ 2 Sada Perani ikut ermorah ate atas pelawesen abang kami, serayan kami, Pertua Emeritus Bapa Bastanta Bangun. Mbue memang pemikiren-pemikiren bas kita ntah pe bas keluarga. Mungkin pe secara kemanusiaan labo teraloken kita kerna si e. Sebab teh kami memang abang enda ndekah sakit. Enggo pe teh kami uga keluarga kaka kerina ngarak-ngarak abang enda. Enggo lakon kerina usaha-usaha uga makana banci ersehatna abang enda. Tapi man bandu kaka kami, diaken kami bage pe man kam, anak kami kerinana, kelawesen abang enda orang tuanta, kekelengen enda, labo erkiteken pinakit si kurang man tambaren, labo erkiteken usaha si kurang si lakoken, tapi enggo em paksana. Paksana enggo dung, paksana kekelengenta ngadap man Tuhan. Enda maka kami si perlu jadi perenungenta man banta, man keluarga khususna i bas tadingken kekelengenta, makana i bas kitab Yakub pe iajari uga kita memandang kiniseran enda, memandang pencobaan enda. Selaku kalak ersiniteken harus ipandang secara positif arah peristiwa kematen enda, arah peristiwa kiniseran seh bas keluarga enda paksa enda. Mari sijadiken e sada penguaten kinitekenta, penguaten imanta man Tuhan, bahwa kerina e geluh tah mate e otoritas Dibata kap e. Enda mungkin akap kami perlu peseh kami man bandu kaka kami. Yakin kami, bage pe anak kami, Bastanta. Inilah kita pandang sebagai momen untuk lebih mendekatkan diri kepada Tuhan, untuk lebih menguatkan, mengingatkan kita otoritas Tuhan dalam kehidupan kita. Karena jelas kita ini semua pasti akan pergi. Secara orang percaya sungguh luar biasa kepergiannya jumpa dengan Sang Pencipta, bersama dengan Tuhan, itu sukacita bagi orang yang percaya. Tapi mungkin saat ini bagi keluarga dan bagi kita semua mungkin peristiwa ini kalau bisa jangan dulu terjadi, kan begitu. Masih banyak cerita-cerita kami sama abang Bastanta pun, apa yang diinginkannya sering cerita dengan saya. Dan saya bilang, "Lanjut saja S2." S2, ya itulah. Mungkin untuk anak Bastanta pun inilah suatu tantangan apa yang kita butuhkan. Dalam situasi begini pun kita menghadapinya harus dengan sukacita. Sukacita bagaimana? Bagaimana keinginan Bapak? Bagaimana kemauan Bapak? Itulah yang kita ingat, yang kita laksanakan. Percayalah, walaupun Bapak sudah menghadap Tuhan, sebagai orang percaya kita harus tahu bahwa ada tangan yang membimbing kita. Ada sosok lain yang membimbing kita. Oleh karena itu, jangan terlalu banyak khawatir dalam kepergian Bapak. Tetaplah berserah pada Tuhan. Serahkan pada Tuhan. Kita percaya bahwa Tuhan akan berikan yang terbaik. Kita percaya bahwa Tuhan akan berikan hal yang terbaik dari peristiwa ini, yang saat ini mungkin belum kita dapatkan. Percayalah, semakin kita mendekatkan kepada Tuhan, kita menyerahkan diri pada Tuhan, kita akan mendapatkan atau mengerti tujuan Tuhan dalam kepergian orang yang kita kasihi. Pokok begitu, Kak, yang bisa ya. Kalau masalah hubungan pribadi ya, tadi sudah banyak saya dengar. Memang itulah faktanya. Faktanya, abang kan nggak banyak cerita ya. Nggak banyak cerita. Kami sama satu periode, satu di BP. Saya tahu persis orangnya. Nah, jadi apa yang diceritakan tadi yang dari awal dari teman-teman kita mungkin itu faktanya memang begitulah. Dan orangnya bertanggung jawab memang. Bage me, Kak, serahken man Tuhan, berikan pengendesen sama Tuhan, kita bersama Tuhan, kita tetap minta pertolongan Tuhan agar Tuhan tetap menyertai kita, maksudnya keluarga ini, dalam segala langkah. Nah, besok pun dalam ibadah penguburannya pun dapat berjalan seperti yang kita harapkan, dan dari itu pun boleh termulia nama Tuhan. Bage me ya, Tuhan si Maha tambahindu. Jadi kita si nambahi. Bage, enda cakap teras. Oh, ya. Ya. Kami pe i bas, mungkin ndai teman-teman kami bas Masnaga enggo erbelas, tapi tambahi kami, kami bas sektor Masnaga sungguh merasa kehilangan, khususnya untuk abang enda. Dia orang yang tegas, orang yang lurus, nggak ada belok-beloknya. Tapi akap kami justru melalui dia, suara kenabian itu bisa disampaikan. Itu satu kegembiraan sama-sama pelayanan. Abang ini sangat baik, kami merasa sangat kehilangan. Satu hal yang aku ingat, abang ini sudah melayani, pernah menjadi bendahara mungkin ya, sudah melayani juga untuk di seksi-seksi yang lain. Mungkin kalau ngomongnya ceplas-ceplos, tapi hatinya baik. Itu satu hal yang aku pelajari. Dan aku senang sekali melayani bersama dengan abang ini. Abang ini, ya, prioritasnya adalah Tuhan. Jadi, kalau aku sendiri sebagai waktu itu pertua muda, banyak aku belajar dari abang ini. Banyak yang aku lihat contoh-contoh yang baik yang ditunjukkan abang ini. Jadi, ya, pasti kita kehilangan. Apapun yang kita bilang, namanya rekan sekerja, rekan sepelayanan, ya, kita berusaha semua yang terbaik, tapi Tuhan yang menentukan tempatnya sudah dengan Tuhan. Khususnya juga untuk Nora, ya, pasti sangat sedih sekali dengan kehilangan abang ini. Tapi, ya, nggak akan mungkin bisa, apa namanya, dilupakan, nggak akan mungkin. Sudah bersama-sama puluhan tahun. Tapi percaya, semua ini ada bagiannya masing-masing. Kesempatan Tuhan panggil. Setelah abang ini emeritus lagi. Ini satu hal yang begitu menggembirakan sebenarnya, bahwa Tuhan izinkan abang ini menyelesaikan tugasnya. Dan tetap kuat, Nora, Nora emeritus, kam pe tetap teguh. Buah yang dihasilkan abang tidak akan sia-sia. Ya, abang ini, aku dekat sama abang ini. Jadi, aku merasa sedih sekali pada saat dengar abang ini. Mungkin kami pas diskusi kemarin sama Diaken Nande Moren, ya, masih ngobrol tentang kebaktian. Setelah ngobrol sebentar, baru aku lihat WhatsApp grup pertua diaken. Ternyata abang sudah dipanggil Tuhan. Ya, itulah jalan yang Tuhan izinkan. Anak-anak pun banggalah punya orang tua yang Tuhan pakai untuk melayaninya. Tugas anak-anaklah untuk mengikuti apa yang dilakukan orang tua. Sektor Masnaga tidak banyak yang hadir, tapi kami mewakilin teman-teman. Tapi satu hal, kami semua di grup Sektor Masnaga mengatakan kami turut berduka cita, semua turut berduka cita karena kami kehilangan seorang sosok yang baik. Jadi, kiranya Tuhan yang berkati semua, acara semua berjalan dengan baik. Besok pun pada saat proses penguburan, semua berjalan dengan baik, cuaca baik, Tuhan izinkan semua baik. Biarlah Tuhan tetap memberikan kedamaian untuk keluarga semua. Ya, sehat-sehat kita semua. Kami pun ini aja sebagai kata tambahan. Bujur. Jadi, man kaka kami, Nande Nora Emeritus, Nande Bastanta, siendeskenlah enda ku Dibata, kita menyerahkan diri kepada Tuhan, karena ini keputusan Tuhan dan juga Bastanta, ya. Ya. Nah, jadi harus sering juga menguatkan mamak, ya. Bage pe man diaken kami, diaken Nande Beatrice ras diaken Nande Mauren, tetap tabah kuat kita, bage pe sitotoken pagi pe kerina acara i bas gereja ras seh ku penguburen kerina erdalan alu mehuli, em pengarapenta pagi. Jadi em akap kami sitik kata pergegeh man kam keluarga i bas sektor 2 Sada Perani bage pe sektor Masnaga pertuanta nggora. E maka, sipuji Tuhan ndai ka i bas nomor 275. Kam Tuhan sekawalku. Banci babaindu, Nora? Rende kita nomor 275, Kam Tuhan Sekawalku. Kam Tuhan sekawalku. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Bapa. Bapa kami si melias, Bapa si permuliaken kami i bas Tuhan kami Jesus Kristus. KuasaNdu si mbelin enggo jadi, maka kemahenNdu, Pertua Emeritus kami Bapa Bastanta Bangun, enggo ngadap man bandu. Tuhu ceda ate kami, Bapa, selaku kami manusia. Tapi Bapa, selaku kami kalak si erkiniteken man bandu, maka tek kami, maka kemahenNdu enda enggo ras Kam, Bapa. E maka Bapa, i bas berngi si sendah, erpengarapen kami, Bapa, segelah Kam mereken pergegeh man keluarga, terlebih man Nora Emeritus, Nande Bastanta ras anak-anak, bage pe diaken kami, kerina keluarga besar Bangun mergana. E maka Bapa, bage pe i bas acara si pepagi. Kamlah si nampati kami, Bapa, segelah i bas liturgi penguburen i bas gereja Bekasi, kerina isampatindu erdalan alu mehuli seh ku pemakaman. Terpuji gelarNdu, Bapa, sebab reh kami ngataken bujur, bage pe mindo penampat i bas Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Kami sektor Pasar Rebo ngataken bujur man bandu kerina si pulung i bas berngi si sendah. Tuhan si masu-masu kita kerina, janah pe isehken kami maka pertua diaken bage si wari si pagi, sebab pertua emeritus enda ibaba pagi ku gereja jam 9 kita berkat jenda nari. Tena ibenaken i gereja jam 10. Bagem imumoken kami man banta kerina. Jadi sekali nari kami sektor Pasar Rebo i bas ende-enden pujin, kata si belaskenndu man keluarga pertua kami, pertua emeritus, bage pe man kami kerina Pasar Rebo, melala kami ngataken bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas pendungina kerina acara i bas nehken kata pengapul pergegeh man keluarga besar si nitadingken pertua emeritus Bapa Bastanta Bangun, mari sikataken bujur man Tuhan ras kita ertoto. Dibata Bapa kami i bas Jesus Kristus, Kam kap Dibata si mada kegeluhen kami. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, sebab erkiteken Kam ras seijin Kam, maka i bas berngi enda, i tengah-tengah kecedan ate kami, erkiteken Tuhan enggo muat kesah kegeluhen i bas daging kula kemahenNdu pertua emeritus, Bapa Bastanta Bangun i bas wari si nderbih. Berngi enda, Runggun GBKP Bekasi enggo banci ipengasup Tuhan nehken keleng ate alu nehken pengapul, ipalasi kataNdu man Nora ras anak-anak ras kerina keluarga si nitadingken kemahenNdu enda. Bagem pepanken Kam setiap kata, baik subuk si isehken pandita, bage pe kerina ngawan ni perpulungenNdu si mewakili sektor-sektor. Gelah enda jadi pergegeh man Nora, anak-anak ras keluarga kerina, Tuhan. Alu bage, lampas ia terapul, janah iertina kai sura-sura Tuhan i bas kesirangen kami ras kemahenNdu enda. Bapa, i bas wari pepagi, irencanaken radu ras runggun ras rayanNdu, maka kemahenNdu enda jam 9 erpagi-pagi baba ku gereja sebagai penghargaan selaku kemahen si itangkuhkenNdu be. Gereja nari bahan acara ibadah penguburen, jenari terusken ku penguburen. Kam si masu-masu kerina acara si enggo irancangken. Gelahna i bas perdalan acara si erdalan alu muli, alu penampat Tuhan nandangi serayanNdu ras kami kerina. Enda pe jadi pergegeh man Nora ras keluarga kerina. Bujur Tuhan, berngi enda, i bas kelatihen daging kula, mungkin ukur pe langa erlayas kal i bas Nora, anak-anak ras keluarga kerina. Tuhan si ngelayasisa, Tuhan si mpegegehi ia, Tuhan si njayam ras nemani ia. Tambahken gegeh ras kesehaten man Nora ras anak-anak ras keluarga kerina, bage pe man kami, Bapa. Segelahna tangkas igejapken kami, maka tuhu-tuhu Kam Dibata kami, la enggo pernah nadingken kami, subuk i bas gulut ukur kami, ceda ate kami, bage pe bas meriah ukur kami. Terpuji Kam, Bapa, endesken kami kesirangen kami i bas ingan enda nari, guna menuju ingan kami sekalak-sekalak. Dibata ras kami, mejuah-juah kami serumah, bage pe Dibata tetap si nemani keluarga si nitadingken kami i jenda. I bas gelar Yesus si mada kegeluhen kami, ipindoken kami pertoton kami man baNdu, Bapa. Terpuji Kam. Haleluya. Amin.